Kekelengen ni Tuhan, sope lenga kita ngaloken Kata Dibata si jadi gegeh man banta, mari sipesikap ukurta, ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si ni Surga, reh kami ngataken bujur man baNdu i bas kesempaten si berekenNdu man kami. Wari enda pe berngi enda tetap berekenNdu kesempaten man kami guna erkebaktin bage pe ngaloken KataNdu. Ngeranalah Kam man kami, Bapa, kami kerina anak-anakNdu enggo sikap ngaloken KataNdu, gelah jadi gegeh kami. Bagenda me toto dingen pengarapen kami man baNdu, enda me toto dingen pengarapen kami, i bas Kristus reh kami erlebuh. Amin. Perpulungen Tuhan, jumpa ka kita i bas kebaktin Pekan Doa berngi si peduaken, janah khotbahta i bas, bahan khotbahta i bas Pekan Doa berngi si peduaken enda, e me kap ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 21 ayat 1 seh 6. Perbahanen Rasul-Rasul 21 ayat 1 seh 6. Iogeken kami man bandu kerina perpulungen, Perbahanen Rasul-Rasul 21 ayat 1 seh 6, bagenda nina Kata Dibata, batang belinna, Paulus lawes ku Jerusalem. Kenca kami sirang ras kalak ndai, terus kami erlayar ku pulau Kos. Pepagina seh kami i pulau Rodus, janah i Rodus nari lawes kami ku Patara. I Patara lit sada kapal muatna berkat ku Penike. Inangkihi kami kapal e, jenari berkat kami erlayar. Kenca teridah pulau Kiprus, arah kawes iterusken kami erlayar ku Siria. Singgah kami arah Tirus sebab muaten kapal e ibongkar i je. Nusur kami i datas kapal nari, jenari idahi kami kalak si enggo tek man Jesus. Sada minggu dekahna kami ras kalak si enggo tek e. Bekas pengajari Kesah Si Badia alu meseksek nina kalak si enggo tek e man Paulus, "Ola kam lawes nangkeng ku Jerusalem." Tapi kenca seh paksana kami berkat, iterusken kami perdalanen kami. Kerina kalak e ras ndeharana bage pe anak-anakna ikut naruhken kami ku darat kuta. I tepi lawit ras-ras kami erjimpuh ertoto man Dibata. Jenari kenca kami sisalam-salamen, nangkih kami ku kapal janah kalak e mulihken ku rumah. Seh jenda pengogen Kata Dibata i bas kebaktin Pekan Doa berngi si peduaken enda. Shalom, mejuah-juah man bandu kerina perpulungen Tuhan. Kami tetap ertoto kam kerina sehat-sehat, la lit si bangger-bangger, tetap kam meriah ukur ndalani kegeluhen, aminna pe harus ngelakoken kebaktin i rumahndu masing-masing. Jadi perpulungen ni Tuhan, perlu kita erlajar Alkitab lebe ya, sianjar-anjari gelah la mesunah pitpit matanta, tapi la munduk-unduk kita. Sebab memang harus lebe siukal manjar-anjar Pustaka Si Badia enda gelah kari sidatken maknana. Maka ngarap kami, fokuslah kita. Adi memang perlu kin sambil minum kopi erkiteken bagenda sangana kebaktinta, silahkan saja. Tapi tetaplah sisehken kehamatenta, janahna kita erkebaktin ya, man bandu kerina perpulungen Tuhan i bas gelar Tuhan Jesus. Jadi latar belakang perikop bahan khotbah Pekan Doa berngi enda, berngi peduaken enda, e me perdalanen Paulus si perpudi, perdalanen Paulus si terakhir ku Jerusalem. Perdalanenna si terakhir ku Jerusalem, janah i bas perdalanenna si perpudi enda ku Jerusalem, Paulus enggo tehna ia reh ku Jerusalem labo terjeng gelah reh saja. Bukan sekedar untuk datang saja, labo gelah reh saja, tapi pe menghadapi kematenna. Menghadapi kematenna i jah. Perdalanenna si perpudi i daerah Makedoni enggo ilakokenna. Enda me rute perdalanenna, janah mbelin kemungkinen maka paksa si atena berlayar nadingken Korinti. Paksa si. Jadi perpulungen ni Tuhan, perlu sieteh latar belakang teks enda, perikop khotbahta enda. Paulus jine tehna alu payo kerna bahaya si mengancam ia. Bena-benana itundana keberangkatenna, tapi kedungenna berkat ka me ia. Jadi lit i je kegelisahan mungkin ya, kegalauan ya. Tapi kedungenna ipetetapna ka me ukurna guna reh ku Jerusalem. E maka perpulungen ni Tuhan, bagi sieteh Paulus e sope lenga berkat i bas bahan khotbahta enda, bagi sieteh Paulus enggo erdahin i Epesus lebih ndekah asangken kota-kota si deban. Jadi, menurut catatan-catatan buku-buku ngatakenca Paulus itu lebih lama di Epesus daripada di jemaat-jemaat yang lain dalam melayani. Seh maka itadingkenna ka me i Epesus sekalak anak rohanina, anak didikna, e mekap Timotius bagi khotbah berngi si nderbih si enggo ibagiken kita. E maka la ateta mamang maka i je me si ndekahna ia. Idilo me, e maka sope langa ia berkat, idilo me piga-piga pertua. E maka isehkenna me kata-kata perpisahen man bana kerina. Enda banci sinehen i bas Perbahanen Rasul-Rasul pasal 20 ayat 17 seh 35. Ikataken Paulus maka berkat me atena ku Jerusalem, janah labo ietehna kai si bakal terjadi man bana i Jerusalem. Dia tidak tahu apa yang akan terjadi kepada dia di Jerusalem, tapi dia mau pergi ke Jerusalem. Sieteh Paulus me maka lit bahaya ras perbeben si mengancam ia. Janah tek ia maka perpulungen e lanai bo pagi idahna. Enda me perpisahan si terakhir dan untuk selama-lamanya. Bage nina Paulus, aku kuakap engkai maka kita harus notoken kerina serayan-serayan Tuhan, muat bagin kita kerina termasuk notoken serayan Tuhan. Oge kami perpulungen, oge kami man bandu kerina perpulungen Tuhan. Sorry, saya berhenti sebentar. Oge kami, tapi ukal kami, iban kami persiapen khotbah enda. Si sebelumna kuakap kai kin enda ertina ateku, tapi kepeken dungna. Enda me pentingna kita mendoakan pendeta kita, pertua diaken kita, pengurus-pengurus PJJ kita, aktivis-aktivis gereja kita, donatur-donatur dalam arti kata yang memang rendah hati memberikan bantuan bagi gereja dan tidak menuntut, si perlu itotoken. Kalak si tutus ku gereja, e maka temanta sendah muat bagin i bas ertoto nina. Aku adi bagi kataken Paulus ndai. Perbahan, i bas Perbahanen Rasul-Rasul 20 ayat 22 seh 25, i bas Perbahanen Rasul-Rasul 20 ayat 22 seh 25, ikatakenna, labo teh Paulus e uga pagi bahaya si mengancam ia i Jerusalem. Tapi penting kel nge ia reh ku Jerusalem sebagai penutup, katakanlah penutup perdalanen ia meritaken Berita Si Meriah. Janah ikatakenna man perpulungen Epesus bagi si kataken kami ndai, lanai bo pagi kita jumpa nina. Lanai bo pagi kita siidahen. Enda me perpisahan. Ceda kel nge ate perpulungen e paksa si e, pertua-pertua, pemimpin-pemimpin perpulungen paksa si e. Alu mesera, mungkin mesera ningen e, berusaha kal Paulus e muat ukur dalam arti kata meyakinken perpulungen i Epesus paksa si e, mindoken ras ngataken man perpulungen e, si lanai kin atena sirang ras Paulus, erkiteken itehna bahaya mengancam paksa si e, sieteh kerina bahwa gereja mula-mula e mekap gereja penganiayaan, ntah pe ngaloken penganiayaan, ngaloken peniksaan paksa si e. Sebab perpulungen la atena Paulus berkat ku Jerusalem. Mungkin la kita mengalami bagi si alami Paulus paksa sendah, tapi tetaplah sitotoken kalak si tutus ku gereja, si tutus melayani, si tutus muat bagin bas pelayanan tengah-tengah gereja Tuhan. Kai kin pe bentukna, baik pandita, pertua diaken, pengurus-pengurus, ras si debanna, perpulungen Tuhan si tetap setia. Harus sitotoken. Seh kal cedana ukur Paulus nadingken perpulungen i Epesus. Bayangkan, begitu lama dia di situ. Sangat lama. Seh dekahna. E maka langsung ia, bagi bahan khotbahta enda, langsung ia berlayar ku Pulau Kos, sada pulau Junani si terberita paksa si e, e maka pepagina berkat ka ia erlayar ku Rodus. Janah i Rodus nari berkat ku Patara, sada pelabuhan si terberita paksa si e, jantung kota Likia. I jenda me datna sada kapal si atena berkat ngepar ku Penike, ingan si tuhu-tuhu atena itujuna. Penemani Dibata harus iakui tuhu-tuhu luar biasa i bas perdalanen enda. Enda saja lebe situruiken perpulungen Tuhan. Bayangken lebe ya, ndai Pulau Kos nari berlayar ke Rodus, dari Rodus pergi ke Patara, lalu dari Patara pergi ke Penike. Bayangkan itu, menghadapi bahaya yang begitu luar biasa untuk memberitakan firman Tuhan, guna memberitakan Berita Si Meriah. Bayangken si e, aminna pe bagi kata kami ndai, lanai sialami si bage rupana, tapi tek kami lit denga serayan-serayan Tuhan, adi kin pe skeptis kita, ntah pe memandang negatif kita nandangi pelayanan tengah-tengah gerejanta, tapi yakinlah, dalam khotbah ini saya katakan, saya berani mengatakan bahwa masih ada ataupun masih banyak di luar sana pendeta-pendeta, pertua diaken, pengurus-pengurus gereja, jemaat-jemaat Tuhan yang masih setia belajar Alkitab, yang masih setia untuk mendoakan orang lain, yang masih setia ikut dalam arak-arakan perjalanan mengikut Tuhan di gereja Tuhan. Jadi perpulungen Tuhan, bayangken ndai, dari Kos ke Rodus, berkat ka ku Patara, e maka i jenda me datna sada kapal si atena berkat ngepar ku Penike, ingan si tuhu atena itujuna. Penemani Dibata tuhu-tuhu luar biasa, si la banci terukuri manusia. E maka inangkihina kapal e menuju Tirus. Menuju Tirus. I bas perdalanen enda teridah me Pulau Kiprus nina, bagi si iogeken kami ndai, si ituriken Perbahanen Rasul-Rasul 21 ayat 1 seh 6. Teridah me Pulau Kiprus arah kawes, tapi terus ia berlayar ku Siria. Seh ia i Siria, e maka kedungenna seh i Tirus, singgah ia i je sebab muaten kapal ibongkar i je. I Tirus, idahina kalak si enggo tek man Jesus. Ertina kai? Sejarah sitik kataken kami. Kenca Stepanus mate, i bas Perbahanen Rasul-Rasul pasal-pasal sebelumna, kenca Stepanus mate janah penyiksan si turah kedungenna, kenca kematen Stepanus kalak Kristen melarikan diri Jerusalem nari, maka seh ia piga-piga i Tirus. Bage ceritana. Jadi mungkin ia mendapat kesaksian pada saat kematian Stepanus, atau mungkin menerima kesaksian, menerima firman Tuhan pada saat khotbah Petrus di hari raya Pentakosta di Jerusalem. Seh maka ribuan paksa si kalak bertobat. Bage. Kepeken kalak Kristen e kerina enggo membentuk sada perpulungen, sada jemaat, sada perpulungen Kristen. Jadi i jenda jelas maka perpulungen-perpulungen Kristen la terjeng turah arah pemberitaan Paulus ngenca. Aminna pe terberita, seh kal terberitana Paulus e. Kalak si marenda isiksa Paulus, janah erkiteken si e kiam Jerusalem nari. Gundari ialo-alona Paulus alu dem keleng ate. Sada minggu dekahna bagi bahan khotbah tenda ndai si iogeken kami. Sada minggu dekahna. Sada minggu dekahna ia mempersiapken diri, bage pe ngajari, bage pe jumpa guna saling peteguhi paksa si ras perpulungen si lit i Tirus paksa si. E maka perpulungen ni Tuhan, kalak si enggo i Tirus e, kalak si i Tirus e aminna pe sada pe ia la iajari Paulus, icidahkenna kehamaten si mbelin man Paulus. Dia memperlihatkan kehormatan yang besar kepada Paulus sebagai seorang pendeta, mungkin ya, sianggaplah ia bahasa gundarina pendeta, bage kira-kira, sebagai seorang hamba Tuhan yang perlu untuk ditopang, yang perlu untuk dihormati, bukan gila hormat, yang perlu untuk dikasihi, yang perlu untuk disayangi. Aminna pe labo bekas panteken Paulus perpulungen e. Amin pe mbaru itandaina Paulus sada minggu, tapi teridah ia kerina mehamat man Paulus. Reh ia kerina pulung. Luar biasa. Kerina kalak e ras ndeharana, bage pe anak-anakna, adi nina i jenda ndai, ikut naruhken Paulus ku darat kuta. Naruhken Paulus alu dem kehamaten, mindo toto ras pasu-pasu si isehken Paulus man bana. Maksudnya, seperti pendeta yang sering memberkati jemaat, bage maksudna, labo bas Paulus e pasu-pasu e lang, bas Dibata nge pasu-pasu, tapi gelah itotoken Paulus, gelah ipasu-pasu Paulus ia, bage kira-kira. E maka perlu siperdiateken i jenda piga-piga hal. Kita la saja harus ngehamati suruh-suruhen Tuhan si ngelai kita, si njagai kita i bas Tuhan, si mpersingeti kita, la bage. Harus sikelengi suruh-suruhen Tuhan si ngelai i tengah-tengahta. Khususna, kita harus ngehamati kalak si ibereken kehamaten secara istimewa arah Dibata. Catat e. Tuhu-tuhu mehuli kal ngajari anak-anak guna mehamat man kalak si mehuli, bage pe suruh-suruhen Tuhan si mehuli. I Tirus, adi sinina i jenda ndai, i Tirus, i jenda banci siidah hal si luar biasa, janah la ijumpai bas ingan si deban. Ibabana ndeharana ras anak-anakna guna mpeberkat Paulus. Guna ngehamati Paulus janah ndatken ulih arah ajaren-ajaren ras pertoton-pertotonna, ertoto ia kerina. Muat bagin ia kerinana ertoto guna mendukung Paulus, guna menopang Paulus, guna menyemangati Paulus, guna mendorong Paulus. E maka harus kita beluh makeken kesempaten si lit bas kita, janah alu mehuli pakeken si guna kiniulin kegeluhenta. E maka itaruhkenna Paulus i bas perdalanenna seh ku darat kuta, gelah banci lebe ndekah nemanisa. Bayangken se. Enggo me tehna bakal bahaya me kari Jerusalem e, tapi harus berkat Paulus. Gelah banci lebe ndekah nemanisa, ras ndatken lebih toto ras pasu-pasu. Gelah bicara mate ge kari mungkin ya. Bicara tah gua-gua ge kari Paulus sentabi kal. Bicara tah gua kari ngkenai Paulus e, kami tetap megegeh nina. Luar biasa. E maka muat bagin ia kerina ertoto, mungkin saja notoken dirina, bage pe notoken Paulus, mungkin saja notoken kinitekenna gelah terjaga kinitekenna. Bicara penadingken Paulus e kin pe pagi tetap ia semangat ndalani kiniteken. E maka enda me salah sadana engkai maka kita isuruh i bas tema enda muat bagin i bas ertoto, doakanlah apa yang sudah kamu percayai dan apa yang sudah kamu ikuti bersama Tuhan Yesus selama kamu menjalani kehidupan iman percayamu di dunia ini. Jadi perpulungen ni Tuhan, totoken kai si enggo begiken kita ndai. Khotbah enda si enggo begiken kita ndai pe langsunglah totoken. Aminna pe kari baba kami pertoton syafaat, totokenlah kai si enggo begikenndu ndai, gelah angkandu. Gelah alu bage, banci ka kita bertukar pikiran ras keluarganta, saling mengisi, saling melengkapi i bas toto perpulungen ni Tuhan. Muat bagin i bas ertoto temanta ndai. Jadi, sirang me ia bagi persirangenna ras pertua-pertua i Epesus sebelumna. Alu bage Paulus enggo ngajarken kita arah usihen, bage pe aturen gelah kita lalap ertoto la erngadi-ngadi. I tepi lawit ras-ras ia kerina erjimpuh ertoto man Dibata. Paulus ertoto notoken dirina, bage pe notoken perpulungen e, bage pe notoken kerina perpulungen si enggo pernah ilayanina. Ertoto ia i tepi lawit, gelah perpisahan si terakhir enda ipebadiaken alu toto. E maka katori paksa pe ertotolah kita. Man enda kam enggo sepele ka kita ertoto e. Sepele kita. Bahkan mungkin sidang runggun pe lanai bo kita mungkin ertoto, banci saja. E maka kai pe perlu bahan pertoton. Kalak si atena lawas erlayar, muat ia lawas e harus ngendesken dirina man Dibata arah pertoton, bage pe menempatkan dirinya di bawah kuasa Tuhan, i teruh kuasa Tuhan. E maka sehkenna arah pertoton. Karena berdoa itu adalah bersujud kepada Tuhan juga, meminta kekuatan Tuhan, meminta pertolongan Tuhan untuk dirinya dan juga untuk orang lain yang dia layani. E maka perpulungen ni Tuhan, kai maknana? Temanta enda, muat bagin i bas ertoto, bagi ning kami ndai, kai maknana? Kai banci siban pengkenaina? Dibata berkomitmen guna erdahin radu ras manusia. Ingat e. Allah berkomitmen untuk bekerja bersama dengan manusia, maka Dia mencipta kita. Jadi kita labo berleha-leha, labo kita gelah taya kundul-kundul saja, kem-kem saja. Maka kita pe salah sadana si banci idahiken kita maka notoken, berdoa, berdoa untuk kebaikan dunia ini. Aminna pe manusia la berkompeten, ya benar. Jesus 33 tahun tading i doni enda, 3 tahun aktif melayani, 3 tahun aktif melayani, guna mpepulung manusia si mbue kekurangen, janah man manusia e ibereken kunci kinirajan Dibata. Kunci kinirajan Dibata. Bagi nina Paulus, kita me aron Dibata, kita adalah kawan sekerja Allah. Kita radu ras erdahin alu perbahanen Dibata i doni enda. Kita sama-sama bekerja dengan perbuatan Allah di dunia ini. Sebagai aron Dibata, kita iajuk guna mengirim permohonan kita, keinginan kita lewat doa kepada Allah, supaya kehidupan ini bisa berjalan dengan baik. Gelah kegeluhen enda erdalan alu mehuli. E maka pertoton e me kerjasama ras Dibata. Pertoton e me kerjasama ras Dibata, sada persetujuan si membuka dalan guna pasu-pasu banci erdahin. Sada persetujuan si membuka dalan guna pasu-pasu gelah banci idahiken. Banci ikataken Dibata berkomunikasi secara halus. Ipebengketna ide, Allah memasukkan ide, Allah memasukkan pikirannya ke dalam pikiran kita, menyadarkan kita kerna komentar keras si rusur ibahan kita. Dibata mereken inspirasi man banta guna milih si lebih mehuli asangken kai si isuraken kita. Enda me gunana kita ertoto, muat bagin i bas ertoto. Dibata menyadarkan kita kerna bahaya si lebih mbelin. Erbanca kita megermet kempak kebutuhen kalak si deban. Kesah Dibata rusuren erkusik man banta. E maka, luar biasa kal nge temanta sendah. Kai maka kita isuruh muat bagin i bas ertoto? Nina bagi temanta enda. Dibata enggo netapken pertoton sebagai cara gelah sura-surana ilakoken i doni. Catat ya. Dibata enggo netapken pertoton sebagai cara gelah sura-surana ilakoken i doni, labo sura-suranta. Erkiteken si e, ertoto nempatken kita kempak resiko terlibat ras kondisi Dibata. Kalau Allah juga ditolak, berarti kita juga ditolak. Berarti kalau Allah juga tidak diinginkan, berarti kita juga tidak diinginkan. Bage me kira-kira. Ertoto rusur kal la erbahan kita ndatken kai si isuraken kita. Enda me resikona. Tapi kai si isuraken Dibata? Adi enggo sitandai Dibata, e kuncina. Pengenalan kita akan Tuhan akan memahami, akan memberikan pemahaman yang lebih dalam lagi tentang doa kita. Sada, ertina, ertoto rusur kal la erbahan kita ndatken kai si isuraken kita, tapi kai si isuraken Dibata. Sada hal si tuhu-tuhu berbeda ras kai si anggap kita kepentingenta si paling mehuli siakap. Kepeken si paling mehuli menurut Dibata. Adi rusur sibelasken, "Rehlah kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu." Ini adalah kata-kata tuntutan. Kata-kata enda e me tuntuten. "Bereken kami keadilen, bahanlah doni enda jadi benar," ninta. Dibata ndilo manusia guna ngelai gelah doni enda ipepalem ras itebus. Peranta e me ngikutken Jesus alu ngelakoken pendahin kinirajan arah perbahanen bage pe arah pertotonta. Kai si nilakoken Dibata i doni? Jawapenna e me kai si nilakoken anak-anak Dibata. Apa yang dilakukan Allah di dunia ini, Pendeta? Apa yang dikerjakan kita sebagai anak-anak Tuhan? Salah satunya kan mendoakan orang lain, mengambil bagian dalam berdoa. Kai kin dahin Dibata bas doni enda, Pendeta? Kai dahinndu? Kai dahinndu bas doni enda? E dahin Dibata, kai dahin si mehuli maksudna? E maka kita itepa guna ngelakoken hal-hal si mehuli bagi Dibata nepa kita enggo mehuli. Enda me maksudna. Kita me kula ni Kristus i doni. Kita lit i bas Kristus. Kalak si ilai kita, orang yang kita layani, dilayani Kristus. Orang yang kita ampuni, diampuni Kristus. Si lebih penting ka me, orang yang kita doakan, didoakan Kristus. Itu maksudnya. Kai maka kita disuruh muat bagin i bas pertoton. Orang yang kita doakan, didoakan Kristus. Dibata notokenca. E maka nina, ikataken Paulus i bas Galati 4 ayat 7, "Tandana maka kam anak-anak Dibata, isuruh Dibata Kesah AnakNa ku bas pusuhta, e me Kesah si erlebuh, 'Bapa, o Bapangku.'" Bahkan sanga la sieteh kai si harus itotoken kita, ntah pe uga carana ertoto, Roh Kudus, Kesah e ertoto man banta. Bage pe Kesah Dibata reh nampati kita, kita si kote enda, si lemah enda. Sebab la sieteh uga harusna ertoto nina, i bas Roma 8 ayat 26 seh 27. Kesah Kristus, Kesah Si Badia ertoto i bas dirinta. Bahkan sanga kita kekurangan kepentaren, kekurangan kata-kata guna ertoto. Amin pe mungkin la sieteh sura-sura Tuhan i bas isu-isu tertentu. Kesah i bas dirinta pasti tehna, Roh yang ada dalam diri kita. Dibata labo ndauh, seh maka harus megang siban soranta gelah banci terbegi. La bage. Si perluken kita e me kap kepate kita nandangi situasi-situasi si lit i bas kegeluhenta, janah nggit kita notokenca. E maka, i bas pertotonta, kita tedis i adepen Dibata guna mindo kerna keadanta, bage pe sekelilingta, sekelewetta. I bas prosesna, ertoto erbanca kita ngasup guna bergabung i bas pendahin mengubah doni jadi sada ingan si i bas doni enda sura-sura Dibata terjadi bagi i surga. Enda me suruhna maka bagi pertoton Tuhan nina. Apai ka kita enda kula ni Kristus? Kita adalah tangan Kristus. Tapi guna bersikap sebagai kula Kristus, kita perlu hubungan si la terputus-putus ras takal e. Kristus me takal. Kita ertoto gelah banci ngidah doni rikutken pengidah Dibata. E maka perpulungen ni Tuhan, mari silakuken enda kerinana. Jadi, Dietrich Bonhoeffer, sekalak teolog Jerman, ngidah inti pertoton sebagai hubungan ras aktivitas Dibata i doni. Ketika kita berdoa, kita sedang menjalankan pekerjaan Allah di dunia ini. E maka suruhna muat bagin ertoto. Isindirna kalak Kristen Jerman yang melarikan diri, si dalam tanda kutip melarikan diri, ngataken dirina badia, tapi pediatna kejahaten terjadi sekelewetna. E maka dakam, engkai maka kita isuruh muat bagin i bas ertoto, la gia kita banci memerangi, mungkin secara langsung, secara aktif, tapi paling tidak doa kita itu sudah kita panjatkan kepada Tuhan, supaya korupsi, supaya ketidakadilan, supaya kejahatan, keburukan tidak ada dalam dunia ini. Bage pe banci masap alu manjar-anjar. Kita la banci terjeng ertoto bage pe nimai Dibata ngelakoken sisana. I bas waktu si seri, Bonhoeffer mpersingeti kegiatan si ngelawan kejahaten, tapi la ngandalken gegeh pertoton. Megati ka kita rusur bage. Jahat kelana kah ninta. Ue, ngerana ngenca. Tapi harus juga didoakan, bage me kira-kira. Jadi enda me intina perpulungen Tuhan, gelah banci kita muat bagin i bas pertotonta, gelah alu bage banci sikap kerinana kegeluhen enda alu manjar-anjar. Tapi si pentingna lit pengarapen si sehken kita arah totonta. Enda me kata Dibata si banci ibagiken kami. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo seh man kami, pengasuplah kami guna terus muat bagin i bas pertoton kami kempak doni enda, sebab arah e me kami ncidahken perbahanenNdu. Enda me pengarapen kami man baNdu, sampatlah kami ndalanken kataNdu, i bas Kristus kami erlebuh. Amin.